Diedrich. De Titel fa de Message es Jesus Christus sien Deemoot. Deemoot nodoonen, nich? Soo, kjikj forward doatoo. Wie bäden. Dankscheen, Gott, fa disen Dach. Dankscheen fa diene Bibel, fa dien Wuat un fa Diedrich, daut hee wellich es, hia soo mettodeelen. Ekj bäd, daut du am wurscht Krauft jäwen, de Wieed jäwen un dien Heilja Jeist to ons räden. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. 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 Well, goodemorjes aula. Goot, junt hia to seenen. Un ekj frei mie emma wada aun, wan et aun Wäakjenenj komen deit un aun Sindach wada reed moaken un no de Kjoakj foaren. Un of course, daut brukt noch emma een bät Aunstrenjunk, daut aula reed to moaken. Un eena weet, daut de Menschen, dee woaren komen, de Menschen, dee woaren komen, horchen no Gott sien Wuat. Un dan emma wada daut rutbrinjen, waut Gott sien Wuat es. Ekj räd dise latste Wäakj to Liesbeth doavon, sellen wie een bät aun denkjen, aun woo väl Joa doa emma es jepreacht worden. Woo väl Joa es doa emma ut daut selwje Buak, de Bibel, aul emma Messages jebrocht worden. Un noch emma. Daut nemt nich een Enj. Oba wan wie daut nu bloos wudden een jeweenlichet Jeschichtenbuak nämen, daut hauden aul soo fa aule Joaren han, waut wudd daut sennen? Wudden jieda Wuat weeten, de Bän utwendich, un jieda Bietzje, daut wudd eemol bloos aula toop, bloos, un wudd bloos nich mea hieren wellen, nich? Un dit es soo interessaunt, daut eena daut emma wada un emma wada daut selwje un daut selwje läsen kaun, un daut emma wada waut bän, waut eenem Moot jäwen deit un soo steit. Soo, vondoag well wie no Philippians 2 gonen. Un ekj finj daut emma interessaunt met Paul, daut hee räden deit un sea feina Wajch, woo hee Dinja emma explainen deit un woo hee dan eenem derch daut Froagen stalen deit un at the same time Auntwuaten jäwen deit, Warnings un Moot toospräakjen un daut es emma aula doabie en siene Breew. Un hee deit sikj emma wada doa hanstalen, daut hee nich bowen opp es. Un dit vondoag, daut wie räden aun Jesus sien Unjadon, aun sien, woo hee unjadon wia un woo hee sikj humbling deed un soone Dinja aus daut. Wan wie hia en dän ieeschten Varsch läsen, dan sajcht hee, fangt hee aun, soo steit met aus eene Froag. If you have any encouragement from being united with Christ. Es doa irjent een encouragement, es doa irjent waut, waut die Moot jäwen deit, daut du Jesus Christus en dien Läwen hast? Haft daut irjent waut jedonen aun dien Läwen, daut du Jesus Christus en dien Läwen nenkomen deed, haft die daut Moot jejäft? Ooda hast du doaderch, daut du hast Jesus Christus en dien Läwen nenjekjräajen, daut du best met am en de Wajch met eent jeworden, hast du doaderch aundre kunt en Goods doonen doaderch? Dan sajcht hee, if any comfort from his love. Es doa irjent waut, waut die comfortable moaken deit, waut die goot gonen deit, derch siene Leew, waut hee haft aun die. Es doa irjent waut, waut doa passieet es en dien Läwen, derch daut du Jesus Christus hast en dien Läwen nenjekjräajen? Un dan sajcht hee, if any fellowship with the Spirit. Es doa irjent waut, derch daut du Jesus Christus aunjenomen hast, daut du am hast en dien Läwen nenjekjräajen, es doa irjent waut, daut du Jemeenschoft hast met dän Jeist, waut doa es. Met dän Jeist, dän Jesus vespräakjen deed, waut hee utjeeten wudd fa aule Menschen. Un es doa irjent waut passieet en dien Läwen, doaderch daut du daut hast aunjenomen? If any tenderness and compassion, es doa irjent waut en Metlieden doaderch jekomen? Es doa irjent waut, waut du en Metlieden hast met aundre Menschen, derch daut du hast Jesus Christus en dien Läwen nenjekjräajen? Wan wie wudden een bät stell hoolen, een bät trigjdenkjen aun waut Läwen es jewast, woo Läwen es jewast, ea wie Jesus en ons Läwen hauden, ea wie Jesus kjanden, woo wia et dan? Woo wia et dan en ons Läwen? Waut wieren de Dinja, waut doa jechanged han, wiels Jesus en ons Läwen nenkjeem? Es doa irjent waut passieet? Hee haft eene Froag, sent doa soone Dinja aus daut wie haben Comfort jekjräajen? Ooda hab wie Fellowship met de aundre Menschen doaderch? Woo es daut vondoag, doaderch daut wie Jesus Christus haben jekjräajen, woo es daut vondoag, wan wie met aundre Menschen toopkomen doonen? Wan wie met aundre Christen toopkomen, waut daut selwje beläft haben aus waut wie beläft haben, woo feelt sikj daut? Woo feelt sikj daut vondoag? Feelt sikj daut aundasch aus daut ieescht emma deed? Dan sajcht hee: "Then make my joy complete by being like-minded." Hee sajcht, wan dise Dinja passieet sent, wan dise Dinja en dien Läwen sent aunjekomen, wan du Jesus hast en dien Läwen aunjekjräajen, wan dee Dinja gechanged haben en dien Läwen, wan du hast Comfort jekjräajen, wan du hast dän Spirit jekjräajen, wan du hast Metleiden jekjräajen un aul dee Dinja, wan du daut jekjräajen hast doaderch, daut du Jesus hast en dien Läwen aunjenomen, dan sajcht hee: "Then make my joy complete by being like-minded." Hee sajcht, dan doot miene Freid, doot dee vollkomen moaken, doaderch daut jie like-minded sent. Weetst du, wan wie aun Jesus Christus läwen doonen, wan wie Jesus Christus aunjenomen haben, dan hab wie something, waut doa sikj likjnen deit, eena met dän aundren. Dan hab wie something en ons Läwen, waut doa eena met dän aundren, waut doa toop paussen deit. Wan ekj met wäm toopkom doo, un doa es eena, de Partner, wäa emma daut kaun sennen, dee haft absolutely nuscht von Jesus Christus aunjenomen, noch nich. Waut deit daut dan? De Jemeenschoft doa, wie kjennen von veschiedenste Dinja räden, oba daut kjemt daut ieescht toom geistliche Dinja, wan doavon räden deit, dan finjt daut doa rut, dan es doa meist fuaz een Exit, dan sent wie doa buten un dan se räd derch ooda waut emma. Weetst du, daut es nich daut like-minded. Daut es nich daut, daut wie äwareen denkjen doonen. Un hee sajcht, wan daut doa es, dan moakt, wan daut doa passieet es en junt, dan doot miene Joy, mien Freid, moakt daut complete, wäajens like-minded sennen un soo waut. Un dan sajcht hee, have the same love, being one in spirit and purpose. Deeselwje Leew haben. Wan wie Jesus Christus en ons Läwen aunjekjräajen haben, wan wie daut beläft haben, dan hab wie met eemol deeselwje Leew. Wie haben eene Leew fa dee Menschen, waut doa Jesus Christus noch nich kjanen doonen. Wie haben een Velangen, daut dee woaren Jesus Christus aunnämen. Dan hab wie deeselwje Leew un wie haben dänselwjen Jeist un daut deeselwje Purpose em Läwen. Dan hab wie een Reason, wuafäa wie läwen doonen. Un wie wudden dan soo jleichen, daut aule Menschen, waut noch nich Jesus haben aunjenomen, daut wudd wie jleichen, wan dee wudden Jesus aunnämen. Daut es, waut wie dan aula äwareen haben. Oba wan wie nu wudden no de aundre Sied gonen, dit es noch nich passieet. Wie haben Jesus Christus noch nich aunjenomen. Un wan wie dan aun denkjen doonen, wan Menschen en Sind läwen doonen, wan dee toopkomen doonen un dee haben Partys, un dee drinkjen un dee supen un dee haben aul daut, haben dee doa, dee sent dan uk kinda like-minded, nich soo? Dee denkjen dan aula äwareen. Daut pausst aula soo toop. Oba waut passieet dan, wan eena doamank kjemt? Eena feelt sikj dan soo utbunt, nich soo? Eena feelt sikj soo, un eena haft daut dan gaunz kloa, eena pausst doa nich mank. Daut es bloos nich eenem sien Senn mea. Un waut haft gechanged? Wie haben een Encouragement jekjräajen un wie haben daut jekjräajen, daut wie ons comfortable feelen doonen met Jesus Christus, daut wie dän aunjenomen haben. Wie haben Metleiden met aundre Menschen un wie haben Leew un wie haben aul daut Dinja, aul dee Dinja, dee haben gechanged en ons Läwen. Dan sajcht hee en dän dredden Varsch: "Do nothing out of self-ambition or vain conceit." Doot nuscht nich ut jun eejne Jedanken, ut jun eejnen Senn, daut jie irjent waut doonen, bloos toom selfish sennen, toom junt waut tootrakjen. Paul wia sea om to doonen, daut wie wudden ons nich opphäwen. Un hia deit hee räden von Jesus sien Unjadonen. Un hia sajcht hee, doot nuscht nich met Dinja schaufen, waut junt selfst opphäwen doonen, wiels hee sajcht, daut es een vain, daut es soont, waut doa nich schaufen deit, daut es soont, waut doa rein rajcht nuscht nich doonen deit, daut woat junt noch nich waut halpen. Un soo leicht, soo leicht deit daut vondoag mank ons Menschen soo schaufen, daut wie ons opphäwen doonen un wie jleewen wunda, wäa wie sent, un wie jleewen bloos, daut waut ekj doo, daut docht woat, un waut de aundra deit, daut docht nuscht nich un soo wieda. Hia es daut bekaunt. Weetst du, wie Menschen aus Mensch opp de Ieed, aus Fleesch opp de Ieed, dan kjemt daut doaropp aun. Oba dan sajcht hee: "But in humility, consider others better than yourself." Doot junt unjadonen Doot junt raufloten, doot junt deemootich moaken un dan doot de aundre hecha häwen aus junt selfst. Weet jie, wan doa mau eemol wäa es, un dee meent soo väl von sikj, daut feelt sikj dan soo, doa hab wie goanich soo rajcht een Jenoten von dän, nich? Soo, daut feelt sikj goanich no, daut ons daut maklich es met dän toopkomen. Daut feelt sikj goanich no, daut ekj een Velangen hab met dän to spazieren, wiels dee es hia un ekj sie hia. Soo feelt sikj daut dan, nich? Nu, hee sajcht, doot daut nich dän Wajch. Doot junt läaja stalen aus dän aundren, doot dän aundren hecha häwen aus junt selfst. Oba weet jie, wie motten doa oppaussen, daut wie ons nich groot doonen, met daut wie ons soo deemootjen doonen. Eenje Menschen, dee jleewen dan, see doonen sikj deemootjen, wäajens see de Kjleeda waut see droagen doonen, daut kaun een Biespel sennen. Un irjent Dinja, bloos wäajen een Foatich waut see foaren doonen, oh, ekj sie soo deemootich un soo wieda, dan jeit daut äwa no dee Sied, dan puchten see doamet, daut see sea deemootich sent un soo wieda. Weet jie, daut schauft uk goanich dän Wajch. Wie motten een bät een Meddelstrakj haben en aul daut. Un Paul, hee deed daut bloos een bät explain. Doot nich junt jleewen, daut jie bäta sent aus aundre. Wuarom wudd ekj jleewen, daut ekj bäta sie aus irjent wäa? Weet jie, wie haben veschiedne Gowen. Ekj vesto een Dinkj, du vesteist een Dinkj, un dan es daut halpt ons unjarenaunda ut. Un ekj bruck sea, sea väl aundre Menschen äare Help. Daut von doa aules schaufen deit. Wie weeten, doa sent de Dinja, waut nich aule Menschen interessieeren doonen. Un ekj sie eena von dee, mie haft daut niemols jeinteressieet, de Electronics, waut doa oppkomen doonen. Un met aul de Buttons, waut doa sent. Ekj weet goanich, waut daut meent. Dan bruck ekj Help. Dan mott ekj mie raufloten un dan mott ekj no Willy gonen un sajen: "Hey Willy, weetst waut?" Un dan tik, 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 doa. Dan woat daut na bloos soo. Okay. Weet jie, daut sent Dinja, waut wie soo veschieden sent. Oba wie motten daut aunnämen. Wie motten daut aunnämen, wie motten ons doano kjennen met de rajchte Enstalunk haben un dan nich bloos noch vesieekjen met daut to puchten, oba en dän rajchten Senn. Hee deed daut hia sea, sea fein rutbrinjen, daut wie woaren dän rajchten Senn haben un daut wie kjennen aule en Leew sennen, deselwje Leew haben, deselwje Jeist haben un aul daut, weet jie, dan hab wie eene sea scheene Jemeenschoft toop. Wie hauden jistren, daut latste Weekend, waut emma Friedach, un jistren wieren Lisbeth un ekj doa noch, doa bie Waxahachie, wan ekj daut rajcht sajen doo, kjeemen dee von aule MEC Kjoakjen, de Ministerial kjeemen dee toop un dan mank aul sent daut dan waut doa aun, wua eena mau eemol stonen deit met aules, nich? Dan sent doa aul dee, waut doa räden doonen un waut doa nich räden doonen, dee sent von aules, nich? Dee sent soone mank, daut sent Lied, dee sent sea fein toom en de Kjoakj methalpen, oba daut sent nich Speakers, Public Speakers, un soo waut. Dan eemol dan kaun eena seenen, woo väl veschiedne Gowen doa sent. Un dan mott eena doa mank vesieekjen, sikj mank to paussen un dan deemootich sennen mank aul daut. Tofräd sennen met daut, waut eena haft, met daut, waut eena kaun, un soo waut. Oba daut es eene scheene Tiet, soo waut toopkomen un dan seenen, waut doa aules aungonen deit en de veschiedne Städen, wua wie wonen doonen, mank veschiedne Menschen un soo waut. Un weet jie, waut doa interessaunt es? Krakjt nu, von waut fa eene Grupp Menschen wie sent, doa es een Dinkj, waut doa aules äwareen es. Un daut es ons Jesus Christus. Un wan daut daut Ziel es, dan hab wie eene Jemeenschoft, eena met dän aundren. Dan hab wie een Velangen, met dän aundren toop to komen. Dan sent wie Frind. Weet jie, daut feelt sikj soo tus, met Menschen toop komen. Un daut weet sikj, eena weet daut gaunz nau, dee haben dänselwjen Jesus, waut wie haben. Un dee haben daut veleicht aundasch beläft, aus wie haben, un soo waut. Oba em gaunzen Grooten, wie sent ons eenich, wie haben dänselwjen Senn, un daut es een Senn un een Purpose. Un daut es, daut Jesus Christus woat rutjebrocht woaren un daut de Menschen dän woaren aunnämen. Un dan sajcht hee hia wieda: "Each of you should look not only to your own interest, but also to the interests of others." Woo foaken well ekj haben, daut daut, waut mie interessieren deit, daut saul rutkomen? Woo foaken jleew ekj, daut, waut mie interessieren deit, daut daut es daut Baste? Ekj well haben, du saust krakjt daut interessieren, waut mie deit. Du saust krakjt daut doonen, waut ekj doo. Un Paul sajcht: "Na, doo goanich soo waut. Doo goanich dien Interessaunt proowen rut to brinjen un jleewen, aundre motten daut aunnämen. Doo daut aunnämen, waut de aundra haft." Wuarom well ekj daut nich aunnämen, waut de aundra haft? Wuarom well ekj dän nich uk loten siene interessaunt, waut hee haft siene Ideas loten rutbrinjen, un wuarom well ekj dee nich aunnämen? Wie kjennen dan veleicht wäajens, wie toop Jesus Christus deenen doonen. Dan brinjst du diene Idee rut, ekj brinj miene Idee rut. Na, wie sent nu bie met veschieden, waut doo wie dan nu? Oba wäajen wie dän eenen Senn haben un een Purpose haben em Läwen, daut es Jesus Christus, dan kjenn wie toop komen, dan kjenn wie met daut waut moaken. Wan wie uk beid veschieden sent, opp eemol dan doo ekj biejäwen un de aundra deit biejäwen, nich bloos ekj mient rutbrinjen. Wie sellen dän aundren hecha häwen aus ons selfst un nich jleewen, daut ons Jedanken, waut wie haben, daut daut de eensje es. Wan wie woaren like-minded sennen, soo aus hee hia aunfangen deed, wan hee sajcht, wan jie daut haben, wan jie daut haben, dan sajcht hee, dan doot dise aundre Dinja, aus dit doonen. Dan sajcht hee, your attitude, de 5. Varsch, your attitude should be the same as that of Christ Jesus. Well, waut wia Jesus siene attitude? Waut wia dee? Waut deed hee? Siene attitude, dee wia soo väl aundasch aus wie onse Menschen, onse weltliche Menschen vondoag, de attitude, waut doa vondoag es. Wan Menschen dis een kjliena Varsch wudden nokomen, wan Menschen dän een kjliena Varsch, dee weinje Wieed, waut et hia sajen deit, wan dee daut wudden practicen, onse Welt, dee wudd en soone aundre Situation sennen, aus dee vondoag es. Daut wudd soo väl aundasch schaufen. Wie wudden nich mol jleewen, daut wie opp deeselwje Welt wieren, wan daut eemol wudd passieren, daut de Menschen dit wudden aunnämen, daut dee wudden soone attitude haben, daut dee wudden soone Jedanken haben, aus Jesus Christus haud. Dan sajcht hee en dän 6. Varsch, who being in very nature God. En siene Natua, daut wia Gott. Wie haben, bie mie es daut emma een bät dit jewast. Von kjlien aun hieed wie de Jeschicht von Jesus un woo hee opp de Welt wia oppjekomen, hee wia opp de Welt oppjebuaren en de Staut. Un dan wos hee opp un dan wort hee bestroft un dan wort hee aum Kjriez jenoagelt en de Staut. Weetst du, daut wia een bät, daut wia eene Jeschicht, waut emma wada jeholt wort. Un daut ekj nich really opp iernst deep nengonen. Un daut ekj nich really opp iernst denkjen, waut es doa werkjlich passieet. Soo aus daut hia sajcht, daut hee wia siene Natua, daut wia Gott. Hee wia bie Gott. Denkj mol aun, hee wia bie Gott. Un dan leet hee sikj rauf. Un dan kjeem hee rauf, dan wort hee Mensch. Dan kjeem hee en dise Welt nenn, waut doa soo vedorwen wia, wäajen Sind, wäajen de Menschen aules daut Jäajendeel deeden von waut wie hia läsen doonen. Dee hauden aules daut Jäajendeel. Dee deeden nich like-minded sennen, dee hauden nich de Leew, dee hauden nich dän Jeist. Un aules, dee deeden sikj selfst opphäwen un eena wia bäta aus de aundra en de Staut. Weetst du, krakjt daut Jäajendeel, waut wie hia lieren doonen. Un doa wia Jesus met eemol mank. Un hee kjeem rauf von Gott. Hee wia besied Gott. Hee wia next to Gott. Doa wia hee. Un dan kjeem hee rauf. Dan wort hee soo aus du un ekj en dise Welt, soo aus een Mensch. Dan sajcht hee hia, did not consider equality with God something to be grasped. Hee deed sikj nich jlikjstalen met Gott. Hee deed nich. Un hee deed nich, daut hee daut nu bloos wull fausthoolen. Nu sie ekj, ekj sie Gott, ekj sie soo dicht bie Gott, nu woa ekj daut fausthoolen. No. Hee deed sikj raufloten. Un am wia daut eendoont, wan hee met eemol rauf kjeem un hee wudd väl läaja sennen aus Gott, sien Voda. Wan hee wull die un mie halpen. Daut wia sien purpose. Hee wull die un mie, hee wull ons halpen. Un dan kjeem hee rauf un am wia daut eendoont, wan hee sikj sea, sea deemootjen deed. Un hee deed daut de rajchte Wajch un hee deed daut ut dän rajchten Senn. But made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness. Hee muak sikj to nuscht. Hee wia dän Kjennich äwa aule Kjennichs sien Sän. Un hee muak sikj to nuscht. Am wia daut eendoont, wan hee to nuscht wort. Am wort vespott un am wort bloos to nuscht jemoakt hia opp dise Welt. Oba hee kjeem rauf aus een servant un een Deena. Daut muak hee sea kloa, daut hee wia jekomen toom serven un nich toom daut see am wudden deenen. Being made in human likeness. Hee muak Am wort soo jemoakt aus ons Menschen. And being found in appearance as a man, humbled himself and became obedient to death. See, hee wia met eemol, am sach bloos no een Mensch. Un dan mank aul daut noch, waut hee aul jedonen haud, dan met eemol dan wia hee noch unjadon. Un hee wia jehuarsom toom Doot. Hee wia jehuarsom toom Doot. Even death on the cross. Daut oajchste Doot, waut de Menschen hauden to dee Tiet. Daut es, waut hee nämen deed. Daut es, waut hee deed. Dan sajcht hee hia en dän 9. Varsch, sajcht et dit: Therefore, God exalted him to the highest place. Doawäajen, kjikj mol hia, waut hia passieren deed. Kjenn wie seenen? Hee deed sikj raufloten. Hee kjeem rauf un hee wia unjadon. Soo wiet aus hee kunn unjadon sennen. Hee neem daut Jerinjste, waut doa wia, daut neem hee, un hee jinkj dän Wajch, un hee jinkj nom Kjriez, un hee storf doa fa mie un die. Dan sajcht et hia, doawäajen deed Gott am opphäwen un jeef am de hechste Städ. Soo, dan kjenn wie met seenen, waut et deit. Wan wie wellen hia sennen, waut woat passieren? Wan wie wellen aus Mensch, wan wie wellen hia bowen sennen, waut woat passieren? Dan met eemol, dan woat Gott ons nämen, dan woat hee ons raufsaten, dan woa wie hia sennen. Woo väl leichta wudd daut nich sennen, wan wie daut selfst wudden doonen, wie selfst ons wudden raufloten un unjadon sennen un ons bloos doa hanstalen, wua Gott ons well han, daut wie sullen sennen. Oba hee sajcht, doawäajen, wäajen Gott sien Sän, wäajen Jesus dit deed, deed hee am opphäwen un hee jeef am dän hechsten Place. And gave him the name that is above all names. Weetst, hia kjenn wie soon groota Troost rutnämen. Hee jeef am dän Nomen, dee äwa aule Nomes wia. Dän Nomen jeef hee am. Un daut es Jesus. Un dee Nomen, dee es äwa aule Nomes. Nu denkj mol aun, soo aus dit hia aunfangt, wan wie irjent een Encouragement haben von daut, daut wie dän Nomen Jesus Christus, daut wie dän haben aunjenomen aus ons Herr un Rada, dan hab wie soo väl. Dan kjenn wie von doa, dan kjenn wie aun dän Nomen, dee äwa aule Nomes es. Un dän Nomen kjenn wie bäden. Wie kjennen ons hankjneeen un wie kjennen stonen un wie kjennen Henj opphäwen, wie kjennen em Himmel kjikjen, wie kjennen rauf kjikjen, waut emma wie wellen un doa, wua wie sent, kjenn wie dän Nomen aunbäden, dee äwa aule Nomes es. Daut es de eensje. Daut es de eensje Nomen, waut doa es, un daut es de eensje Nomen, waut doa äwa aule Nomes es. Dan sajcht hee hia, that at that name of Jesus, every knee should bow. Weetst du waut? Vondoag sent de Menschen mank, wie sajen, dee haben sea, sea stiewe Kjneeen. Dee wellen nich sikj raufloten, dee wellen sikj nich de Kjneeen bäajen. Oba hia sajcht et gaunz kloa, wäajen dän Nomen, waut Gott sien Sän jäwen deed, doa woat eene Tiet komen, wua jieda Kjnee sikj bäajen woat. Dan sajcht daut hia, de Kjneeen, de Menschen, wua emma dee sent, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth. Jieda eena, waut doa jeläft haft, läwen deit un läwen woat, un waut emma daut es, dee woat een Dach, dee woat de Kjneeen bäajen, krakjt dan, woo stiew dee sent, wäajen dit es de Nomen, waut doa äwa aules es. Soo, hab wie irjent waut jekjräajen en ons Läwen nenn? Hab wie irjent eene Endanis jekjräajen? Hab wie irjent waut jefeelt, waut doa jeendat haft en ons Läwen, wäajen wie disen Nomen haben aunjenomen? Daut wie dän haben en ons Läwen nenjenomen? Sent wie like-minded jeworden? Hab wie eene Leew eena fa dän aundren? Kjikj ons, wie dee kjanen, dan weet wie, wie derwen met wäm toopkomen. Daut dieet een gaunz kjlien Stootje, dan weet wie daut. Dan weet wie daut. Aus dee Jesus Christus kjanen doonen, ooda aus dee dän nich kjanen doonen. Ons Jeist, dee lat ons daut weeten. Un wan daut nich schaufen deit, wan daut nich tooppaussen deit, dan deit daut soo steit. Daut es meist fuaz enn to woaren, dan deit daut soo steit. Un daut es, waut Paul well haben, wan wie daut jekjräajen haben, dan sell wie daut wiesen un wie sellen daut utläwen. Un dan sajcht hee hia, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Un jieda Tung, dee saul daut rutbrinjen. Jieda Tung saul daut sajen, daut Jesus Christus, daut hee dee es, dee äwa aules es. Ha wie daut beläft en ons Läwen? Ha wie Jesus Christus en ons Läwen nenjenomen? Ha wie Jelotenheit jekjräajen en ons Läwen? Ha wie Leew jekjräajen en ons Läwen? Ha wie Fellowship met dän aundren? Ha wie een Metlieden met dän aundren? Dan sajcht hee noch eemol: Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. Soo hee sajcht, doawäajen, wäajen aul dit passieet es, wäajen Gott sien Sän haft dän basten Nomen jejäft, dän Nomen, dee äwa aule Nomes es. Dan sajcht hee, doawäajen, sajcht hee, miene leewe Frind, jie sent aul unjadon jewast. Jie sent aul unjadon jewast. Dän Tiet, wua ekj hia bie junt wia, uk dän Tiet, wua ekj hia wajch wia von junt. Oba hee sajcht, doot soo väl aus jie kjennen, continue to work out your salvation. Doot doaropp schaufen, daut june salvation, daut june Radunk, daut dee woat rutkomen, daut june Radunk woat secha sennen. Doot daut en Forcht. Nich ut Angst ver Gott. Ekj hieed latst eena, dee haud daut gaunz kloa, daut wie musten ut Angst, musten wie ver Gott sennen. Wie musten Angst haben ver am. Daut es nich, waut de Bibel lieren deit. Wie sellen, jo, wie sellen Angst haben ver am en Sind to läwen. Oba wie sellen bloos en Forcht, wie sellen daut Baste moaken, waut wie kjennen. Soo väl aus wie kjennen, sell wie daut doonen, daut wie onse salvation, daut wie onse Radunk, daut wie dee woaren utoabeiden kjennen. Continue to work out your salvation with fear and trembling. Soo, wie sellen ons raufloten, wie sellen unjadon sennen, un wie sellen ons Poat doatoo doonen, daut daut schaufen woat, daut wie woaren de Radunk kjrieen. Oba wie derwen nich Angst haben ver Gott. Wan wie en Jesus Christus sent, dan sent wie Frint met am. Wie motten Angst haben ver am, wan wie en Sind läwen, dan wan, daut woat nich schaufen. Dan es hee een Gott, waut doa woat een Dach sien Oaja loten opp de Menschen komen. Daut rät gaunz kloa en de Bibel von, daut de Oaja woat opp de Menschen komen, dee waut en Sind läwen doonen. Oba du un ekj, waut Jesus Christus aunjenomen haben, wie derwen nich Angst haben, oba wie sellen am unjadon sennen. Wie sellen am unjadon sennen. Dan de 13. Varsch. For it is God who works in you in to will and to act according to his good purpose. Daut es Gott, waut en ons schaufen deit. Daut es Jesus Christus, wan wie am haben, waut en ons Läwen schaufen deit, to according to his good purpose. Waut haft hee fa een purpose fa ons? Waut haft hee fa ons, wan wie am nofoljen doonen? Hee well haben, wie sellen am unjadon sennen. Hee well haben, wie sellen fa am läwen. Hee well haben, wie sellen unjarenaunda ons goot sennen. Hee well haben, wie sellen like-minded sennen. Hee well haben, wie sellen toop schaufen. Un dan sajcht hee en dän 14. Varsch, do everything without complaining and arguing. Doot aules, waut jie doonen, met nich bloos emma complain. Nich bloos emma sajen, dit docht aula nuscht, dit helt nuscht aun. No, hee sajcht, doot nich soo, ooda met bloos strieden. Vondoag en dise Welt woat väl, väl jesträden. Mank ons Mennoniten woat väl jesträden. Un doa woat sea väl jesträden äwa daut Wuat Gottes. Dit es waut ekj meen, dit, wan du nich soo jleewen deist aus ekj, dan es daut nuscht. Hee sajcht, doot daut nich. Doot daut nich. Wäajen Gott haft sest waut en sien Senn fa ons. Sien purpose es nich, daut wie sellen ons wäajen sien Wuat strieden. Weetst du waut? Du hast bloos dis een Nomen. Jesus, dee äwa aule Nomes es. Un wan du un ekj dän Nomen haben, dan bruck wie ons nich strieden äwa dän Nomen. Wäajen dan hab wie dänselwjen Senn un wie leewen ons, wäajen wie haben dänselwjen Nomen en ons Läwen. Dan sajcht hee en dän 15. Varsch, so that you may become blameless and pure children of God, without fault in a crooked and depraved generation in which you shine like stars in the universe. Hee sajcht, wie sellen blameless sennen. Wie sellen met eemol soo komen, daut see nich ons kjennen beschuldjen. Dit deist du orrajcht, dit deist du orrajcht. No, wie sellen en Jesus Christus, wan wie am haben, dan sellen wie blameless sennen. Wie sellen Kjinja von Gott sennen, wua see ons nich woaren schuldich finjen en dise Welt, waut soo onmoralisch es, waut soo, daut sajcht crooked. This generation, wua wie bennen läwen, dan, doa jeit soo väl aun. Nu sajcht hee, wie sellen soo dachen aus de Stiernkjes em Himmel doonen. Waut fa een Unjascheet moakt daut, wan daut mau eemol kloa es un doa sent aul de Stiernkjes doa em Himmel? Waut dacht daut? Woo jeit daut to sennen? Daut es waut hee hia sajen deit, daut es waut wie sellen sennen. Wie sellen soo dachen, soo aus de Stiernkjes doa bowen em Himmel. Wua emma daut es, wua emma dee sent, doa huach bowen, wua wie nich aunfoten kjennen. Hee sajcht, soo sell wie dachen. Un wuaderch kjenn wie daut doonen? Auleen, wan wie Jesus Christus woaren en ons Läwen haben, auleen dan woat daut passieren. Ekj well ons Moot toospräakjen. Well wie soone Dinja aus dit, well wie dee aunnämen? Weetst du waut? Wie haben soo väl Dinja, waut wie hieren doonen. Wie haben soo väl Dinja, waut wie läsen doonen. Un emma wada un emma wada komen wie en Trubbel nenn. Wie weeten daut aul, waut ons Trubbel es. Wie weeten daut aul, wuaderch wie lieden doonen. Wie weeten daut aul, wan ekj dit woa doonen, daut woat mie schwoa gonen. Wuarom well wie daut nich bloos aunnämen, waut et hia sajen deit? Dän Nomen aunnämen, dee äwa aule Nomes es, daut es Jesus Christus. Un dän Wellen, waut hee haft fa ons. Waut es sien Wellen? Daut wie sellen ons unjarenaunda goot sennen, daut wie sellen äwa een denkjen. Dan aul daut, waut doa daut Weltliche es, aul daut, waut en dise Generation aungonen deit, waut doa soo onmoralisch es un soo, dan sajen, crooked es, daut weet wie aul, daut jeft ons Trubbel, daut bloos toch loten. Daut bloos toch loten, daut nich mea doonen. Dan woat daut väl, väl bäta gonen. Dan woat daut schaufen met eemol en ons Läwen. Un wie woaren met eemol kjennen mootich sennen, wie woaren met eemol kjennen Fräd haben, toom met Christen toopkomen. Es daut nich soo, daut wie daut weeten, waut mie trubblen deit? Ekj weet daut aul. Gaunz krakjt, wan ekj dit woa doonen, dan woat mie daut Trubbel jäwen. Soo, wuarom well ekj daut doonen? Daut es emma wada, daut es emma wada, daut kjemt met unja, met daut wie wellen onsen eejnen Senn, onsen eejnen Wellen, ons Fleesch, well wie utläwen. Un daut schauft goanich. Soo, well wie dit Wuat aunnämen? Well wie like-minded sennen? Well wie deeselwje Leew haben? Un well wie dachen, soo aus de Stiernkjes em Himmel dachen doonen? Un auleen kjenn wie daut doonen, wan wie dän Nomen woaren aunjenomen haben, dän Gott sien Sän jäwen deed, dee äwa aule Nomes es. Well wie ons humblen, well wie ons raufloten, wan daut fälen deit. Oba well wie nich doamet puchten, woo deemootich ekj sie, well wie daut bloos en een normala Wajch doonen, nich Leew daut doonen, daut aundre Menschen kjennen daut seenen, waut passieet es en mien Läwen. Un met wäm toop ekj gonen doo. Ekj go met dän toop, dee äwa aule es. Denkj doa mol aun. Wie kjennen opp dise Ieed, wua wie läwen doonen vondoag, wie kjennen met dän toop gonen, dee äwa aules es. Daut es groot, nich soo? De Kjennich, dee äwa aule Kjennichs es. Met dän toop kjenn wie aus jerinje Menschen opp dise Ieed, kjenn wie toop gonen. Wie kjennen am en ons Läwen haben. Bloos auleen derch daut, daut wie am aunnämen doonen. Un daut aunnämen doonen, waut hee jedonen haft fa ons, daut hee rauf kjeem opp dise Ieed nopp, un daut hee jehuarsom wia, bat aum Doot, un neem daut Kjriez Doot. Daut oajchste, waut doa wia. Wäajen hee leewd ons soo. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dise Encouragement, waut wie hia finjen doonen en disen Breef, en Filippa Breef, Lord. Paul haft daut soo fein rutjeschräwen. Wie kjennen daut soo fein vestonen, waut hee meent daut. Woo wie ons sellen deemootjen ver die. Un woo wie sellen die aunbäden un woo wie sellen fa die läwen. Woo wie sellen unjarenaunda ons leewen un woo wie ons unjarenaunda sellen halpen, Metlieden haben. Ons deit et emma leet, wan wie strugglen daut. Un daut kjemt von de Leew, waut du hast fa ons. Halp ons bloos mea un mea, daut wie kjennen deselwje Jedanken haben, daut wie kjennen mea soo läwen, daut daut to seenen es, daut wie haben dänselwjen Gott, wie haben dänselwjen Jesus en ons. Ekj bäd vondoag fa dee, waut doa krank sent, fa dee, waut doa lieden doonen, fa dee, waut doa Weedoag haben. Doa sent soo väl, väl Struggles opp dise Welt. Un daut es wäajens, doa sent soo väle Menschen, dee haben die noch nich aunjenomen. Un even dee, waut doa die aul haben aunjenomen, doa sent doa noch Struggles. Ekj bäd fa Krauft. Ekj bäd, daut du halpen woascht, daut see kjennen doa rutkomen un daut see kjennen met eemol sajen: Wie sent frie. Wie sent frie von dise Welt. Un wie läwen nu met die toop. Wie haben die aunjenomen. Lord, ekj bäd bloos, daut du woascht Krauft jäwen. Ekj bäd vondoag fa dee, waut doa lieden doonen wäajen dien Nomen droagen. Doa sent vondoag Menschen, waut doa äa Läwen oppjäwen, wäajen see dien Nomen droagen doonen. Ekj bäd fa dee uk, daut see woaren kjennen fausthoolen aun die bat aum Enj. Wäajen du woascht nich loosloten, wan wie nich woaren. Ekj sie dankboa doafäa, daut wie die haben, daut du wellich wieescht, ons auntonämen. Un halp ons bloos daut uttoläwen, daut vestonen, waut du hast fa ons. Dankscheen, Jesus. Amen. Dankscheen, Pastor Diedrich. Sea wieetvoll, de Schreftstäd. Un soo aus Diedrich säd, daut wie aus Christen, wie sellen ons veleicht nich sea maklich feelen, wan wie mank eene Grupp Menschen sent, waut nich Christen sent. Dan sell wie een bät uttieekjnen, een bät utstonen. Un ekj docht bie mie selfst soo, wan ekj derch de Wäakj met aul metpaussen doo, hia bie de Kjoakj pauss ekj met, un wan ekj bie de Oabeit sie, ooda bie aundre Städen, wua nich Christen sent, wan ekj doa uk mie gaunz tus feelen doo, dan es veleicht nich gaunz waut rajcht. Soo, wie jlikj kjennen aus Christen een Licht sennen, soo aus hee läsen deed. Soo, wie woaren doaraun denkjen dise Wäakj, woo wie kjennen Licht sennen to de Menschen, waut dan nich Christians sent, waut nich aun Gott jleewen doonen. Soo, poa Bekauntmoakungen, ea wie hia veloten doonen. Dinjsdach es Junior Youth, Klock 7. Medwäakj es Care Group, soo aus jeweenlich. Un dan es doa aun Donnadach Ladies Bible Study. Klock 10 zemorjes en de Gym Band. Soo, Ladies Bible Study. Un dan sowes dän Donnadach es Membership Meeting, Klock 7. Soo, wan jie Members sent hia en dise Kjoakj, wie sent en eene Kjoakj, waut de congregational led es, soo, ekj well junt sea enloden toom Poat nämen aus Member hia Klock 7 aun Donnadach sennen. Sent een poa Dinja, waut wie wellen bekaunt moaken, bloos een Update haben, un, jo, Bekauntmoakungen haben. Dan sent wie Prayer Meeting Klock 7 zemorjes. Un twee Prayer Requests, waut hia sent. Soo, sell jie aun denkjen, wan jie derch dise Wäakj ha jebäden fa Isaac Fries, dee haft een Immigration Court Date morjen, zemorjes. Soo, doa aun denkjen un Jebäd sennen fa an. Un dan uk noch, es doa een kjliena Jung, dee heet, mol seenen hia soo. Lucas Dyke, dee es 1 Joa oolt un dee wia veonjlekjt un dee schlapt un dee deit nich oppwoaken, soo dee es en een Koma benn. Soo Lucas Dyke, wan jie doaraun denkjen doonen, fa dän bäden, daut Gott doa soo wudd een Miracle doonen. Dankscheen. Daut es aules. Hat eene goode Wäakj un wie woaren Licht sennen fa Jesus. Jie sent veloten. Entloten.